PNTL seidauk identifika aman husi bebé ne'ebé abandonadu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sei iha hela prosesu investigasaun. Iha loron hirak liubá, PNTL identifika ona sidadaun feto ida ne'ebé abandona nia bebé iha sala maternidade Hospital Nasionál, hafoin partus, tanba bebé ne'e moras makrosefalia ka ulun boot. No to'o agora PNTL seidauk identifika bebé nia aman, tanba sei halo investigasaun. Kona-ba kazu ida-ne'e ne'e, ita prosesu la'o daudaun, iha ona sala BPU ninian. Ita foti suspeitu mai para ita bele presta deklarasaun para ita bele kontinua halo prosesu. Komandu liuhusi ita-nia sala seksaun BPU, simu ona relatóriu hosi inan hanesan sai mós hanesan suspeitu mós tanba abandona bebé. I depois de informasaun sira ita foti tiha nia deklarasaun, depois mak ita sei haree kona-ba prosesu tuirmai. Nune'e komandante ne'e mós hatete, Komandu Munisípiu Dili liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel ka VPU, sei kontinua buka tuir nafatin suspeitadu ne'ebé envolve iha laran hodi halo investigasaun. Ita nafatin halo investigasaun, buka hatene tuir loloos, para atu nune'e ita bele hatene motivu husi kazu ne'e. Ita tenke, ida ne'ebé mak ita suspeita ne'e, ita bolu foti deklarasaun. Depois de prosesu ba mak ita haree. Bebé feto ne'e hahú baixa iha unidade perinatolojia husi loron 19 fulan Fevereiru to'o agora. Juliana Maria, GMN.